أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا اقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. يتيما ذا مقربة. أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الخلق وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maarenmun Allahu subhanahu wa ta'ala tiga, o na mama, o na fillan tiganda kamma. Ke sabura danga a no jidi. O tigana xadi a kebe gedo kanda taxe kobundi. Geli sunkaso gido sasa naxa a fay telle de. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yila Allah gana kiyandi xa nondo danga. O na ila tigana xadi a gado kanda. A ke kande ga maxa fe, o lamene du kandana. O sali fare kama alayhi salatu wassalam, Allah gana nema, Allah gana kisi. Ara dunkuni nga do be su gana tira tire kille ma wundi ko tanga. Kinange palle o daga kuni, Islam a ko kuni ndenga. A gini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayyib, maremu daru Suratul Baladiya. O xaramoxo ke de Suratul Balad xarana wutu aya fana kati 10di. Linki a da wutu aya 10di, na wutu aya 11ndi kati 20ndi. Ta Allahu subhanahu wa ta'ala maxa gimmanga. Da fonnan cirawo, a fonna sirawo. O ti Suratul Balad, kenni Makkan kan cura ɲa daga yanka Makka. A da toxora debeya. Ken ŋure feti nanti, debe ke sura mu manga i ɲana da innama a me du mara, debe ke me du mara sakke ti a na sura mu ma mara. Innama sura ɲani, per suga kono moxo be, a gede mana deben pinko. A ga kan debe ni, a do debe kutu kute bana. A ke a bane ɲani Allahu subhanahu wa ta'ala, de ke a debe ke daga na taga, na deberi, na donga fana be a ga te mana donga fana be a ga te taga ɲi a kamma, ken debe na gani Makka. Ay me dalina na ti, إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة. Ɲa mana dunga fana be a ga gana taga soro danga lil alamina togo kumon danga keni Makka ya. Ken Allah ga sura ke jopa tigi Makka. A kuna, لا أقسم بهذا البلد. Allah kuna ti debe ya a gini Makka. A sigire ke xore do a fasangu taxo be ga ɲi ke ya. Fariri donu ɲa, wahiyan ka donu. وأنت حل بهذا البلد. Yalla ya na tanke Muhammad wa, an kini debe ke taxana ɲa. Walla, An ke Muhammadu wa, Alla de digandan daŋa kota baane, bawo ni hurmi dingira ɲa ni, Alla de digandan daŋa a na gaja, bi maana a na diga a sonondi bakka fille kapado ya. Alla kuna ti baba Adama, a do fofo ga bakka baba Adama ya. A ga kuna fumbe kamma ken ni nanti a da hannana mi tagaya mana tampiye a ga tampiye falle. Duna ke tumure ke ntera mene. Duna ke imana du tampindi Alla da. Na daga aljanna wuti sigiro ku ɲa ni, sigiro ku xoto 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 ɲa ni. Hadmana mi ga dangi dangi ko sigiro ku ɲa i ga ni sallinŋa, nan linŋu wara na daga salli, na sumi, nan linŋu wara na daga sumi Alla da. Mana dukoyintaxu ntey, bawonu becemi dukoyintaxu ga ntey, dukoyintaxu rantero ne kene sumi ɲa. An cumi, an ayi an da Alla naxa, an ŋume sumi Alla yitu. Ke ɲa ni Alla ke sankaxunde ɲa nanti, golli su, an kome daŋa xa sume ke kenin daŋa bawono, nke bane ɲan cigi ɲa, nke Allah subhanahu wa ta'ala ɲan cigi ŋa sumana ŋa barajinteya. الصيام لي وأنا أجزي به. Sume an ɲa daŋa, ɲan kome tugana laxara kota. Bawono, xalasiye ɲa ni, a do beci kotu kunte bana. Alla ti a da hadmar mi ga ri taga, bi maana tampiye ga tampiye falle. Na aljanna ke kita, a me nore. Na aljanna kita fo kanan linŋu ko a wara. An na ɲa silami, bi maana a na du xaya. An linŋu ko an walla na ro Alla killen. An nan linŋu ko a walla na ro Alla killen. Silama o maana yimmin kiya. A ti hadmar mene simma, kune ke fallen ŋa nanti hadmar mene simma nanti sere lanta da. A ga tini nde nabure gebe nafaxa. Walla a ga du jakini ti nabure be a ga nafaxana. A ken simma nanti sere yaxente yiba. Alla ya no taga, Alla yaxen ŋoy. Yali Alla wo hadmar me wajunu nanti, yali nke Alla me ɲoŋundan daŋa, me sa ɲan puncun pilli ɲogondi an daŋa, xuna na deberanda na taganda na ra an ga duna fayinte yaba. Yali nke Allahu ya, yani, me senne xeya bi maana nene taganda ŋa ba na yambati soman puton pilliya. Sagen ke Allahu ya nde hadmar me ga na rega na kanda killu filli bi maana ne killu filli koy. An ga na kedo, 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 kedo beri an tele aljanna. An ga na kedo, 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 kedo beri an tele jahannaba. A di luwa koy, a di luwa bamba, luwa ni kenya, an ga na kebotu, keni kenya. ولله المثل الأعلى, o ga duna beni sasa kundu, o ga kani beni sasa kundu. Mana luwa ɲa ni, an ga na luwa ke botu, an na tuma. Xa an ga na cange luwa ke sorini, an na tampi, an na du tampindi xadi. Kena ti a da hadmar me ga na kanda killu filli. Suratul Fajri hadde, o ga do kore kate mobe, nanti hadmar me Alla ga na hadmar me ga na nema ti nabure, ti xeeri, a na simma nanti Alla di daronta o te, na ɲi xa Alla di dawure baga, walla sire be Alla ga da arzakini ga na liri, yani Alla di dawure baga na fayi gella ga sebenni. Sage Alla ti a kore kato ya nanti dingira xoto ku beni ga duna, o ga tengene kat laxara dingira xoto beni o ga dangine ya. A gini supu solle, sirixinde, fisiro wa fe na fisiro ta o deberi, na sirondindi, soron pili naxa, yaxallemu pili naxa, gacallemu pili naxa, na mbire, deje noxo ŋa do tume noxo ŋa, fitna ganto naxa ŋa, kuni dingira xoto xoto ɲa no ga dangine bane bane katu ga jofene aljanna. Ke ɲa ni fo ke komen a no jarabinde ɲa ni, yani kapallen maxo, kapallen ciraxu, a no sere be ke kefi, xa na wasi me jambana, a na wasi kusuni, aqabati ɲa ni, bi mana sigire ɲa ni, o ga dangine kati aljanna ya. Alla ti, nabure be nke Alla ga da kina ngena ngure baga, nke ne mulla nabure ke ya an na laxara moru te ya. A ti a kore kato geli fini ko be jon xawa, mana on xawi korsi no du karo ŋa tampinto, a jupeti faba kallanu ŋa, a jupeti fuqa, a do ko a faba kallanu ŋa miskina ni ŋa, walla na o na me cuni na me yonki, na faxande ŋa miskina yigande ku beni go karo ŋa. Tayyib. Yere kundu, a fay rini o ga rini sora be, mana o ga ri aya be, 11ndi. Alla wo cuwini na koyi ya xadi. Na illa xoton ni xadi. Na mana dingira xoto ko, a mun xawa dangini ti gollu siru be di. Dingira xoto ku be ni o ka duna, o su dangini étape, étape ɲa. Étape su ga yi, kenu dangini ɲa ni xo, niveau ɲa ni, a go cintondi aljanna. Allah wo tini i kome danga, a wo tini o danga, a digame ke tengen ni katoya, nati jallasa. فلا اقتحم العقبة. A ti jallasa hadmare minga, jallasa ga ndangi, bi mana a ga ndangi dingira xoto kuwa, ti i golle siru kandandenga. فلا اقتحم العقبة، أي لم يقتحمها ويعبر عليها لأنه متبع للشهوات. Hadmare me bi mana jallasa, a ga ni kille ke ya sugandi, bi mana a ga ni, فلا اقتحم العقبة bi mana jallasa a ga ni mana, a ga ni gollu siru ŋa ni kandana dangi dingira xoto kuwa. Bi mana, xa hadmare me ama, a me dingira xoto kuwa, a me a kori, a kori dangini dingira xoto kuwa. Bi mana, Allah yo korni nanti hadmare me ŋa, ay korni dangini dingira xoto kuwa, ti gollu siru kandalle ŋa. Bawon wono yonki lungu ɲa batta. Be ti dina ga ni, an nan lingu, an nan lingu, an ke ɲa bakana ro Allah lingu. Kenan langa komme re gana ga a go jele gini na ti فلا اقتحم العقبة. Jallasa na bure be ngire kine. Xeeri su ngire kine. Sere sira ko be ngire kine. Jallasa ga ni ken le ga na ken, na ken kanda nan dangi dingira xoto ko. وهذه العقبة الشديدة عليه. ثم فسر العقبة بمعنى dingira xoto ku, bimana étape ni ku be ni ya, o ga dangini duna, a go cintondi laxara, keni mani fana ŋa ti فك رقبة. Na jate xanne hora. Bimana foya seraya ni a ga na ŋa mere ŋa. An ga di kita alhala suya, a ɲa jihadi yawo, a ɲa ya mana, an ga dan xalisi kanda, an ga di kita ga manda ŋa mere ŋa. Bimana jallasa, an ga ne, an gollu siru ŋa na kanda, an ga dangi dingira xoto ku. Sere ŋa maxa mere ŋa, bimana sere ŋa maxa mere ŋa keni xo aqaba ɲa ni, keni xo dangirexe ɲa ni. Allah giri rangure ŋa, a ga da saytar bimana a mere ra kamma. Wacce ke Allah di mura ŋa na ti a na hora, na ɲa hore. An na hora, an na ɲa, an na ro kofo noxo ŋa. Bimana i kofo noxo ŋa, an na yampamba. Bawono i ga ni haqqati be sas, i ga ni haqqati be dono ŋa, o ni i ni mana haqqati ya, sere ga mana, sere marna gebe ɲa ni no ŋa. Bimana, keni sere o sere fo ga n kita ŋa na ga yampana maxa. Ken ŋa ɲa tamballe ma ba, ken ŋa ɲa, sere a ga da n turu ba, a ga da n ŋaxi ŋa ba. An na yampa maxa, ke sabra ŋa Allah na yampa maxa laxara kota. Ken ko sigire ga ɲa ni, an na ti na ti Allah dan jarabi ya. Fo ra n kite ŋa, fo be as a mere ŋa n kamma, xa Allah ya yampana maxa, xa su ga banu no, walla xa su ga regana, xa ga bire, bire be, mana an ne giri bawno duna ni dangire ga ɲa. Alhala ni ŋa no ŋa, sharia ga di ko ŋa na ŋa, an ga daga ya i nondi danga moxo be, ken ŋa ɲa safande ŋa ba, walla ken ŋa ɲa ti wosiye ŋa ba, wosu nanti an ga na kara kalle falle, walla xa na taxu, xa na sulhu de beri, xa na fisu taxu de beri, xa na. Ken Alla ga ti, فك رقبة, na jaate xanne hora. Na ko minga maxa merenga, na yampa maxa, na taranga, ɲampa maxa lillahi, ke sabra nga Alla na yampi maxa laxara kota. أي فكها من الرق. Na daga na xanne hora. بعتقها أو مساعدتها ولا ندم على أداء كتابتها. Bi mana nde safana ti a na ke xalisi fulane reti, a na ɲa hore. An na demana kille wara. A na ti ke xalisi fulane nga a reti, na yampa maxa, bi mana o su na mbano. O ga na bano Alla tara nga, yani, ادخلوا في السلم كافة, o na ro silamaxu nga du xayande ke fo ko ndamma suna roa. An ga na yampa maxa, ken bire kita xasu mbano kita. Xasu ga mbano, yexu ni tella ga naxa nga laren su tella ga naxa. A xote ɲan, a xoto, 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 xote ɲan. Digan kongi moxo ɲen ta i ga, i mana digan kongi moxo ɲani, o ga me fitna na teya. Amma, a me xotore, jarabinde ɲani, kel dire sogay, ke mana fitna sogay, O dangine ya kota. Laxara kota o su na nimisi. O ga na tu. O ni yampara me maxa geri duna. Ke sabra ŋa Alla na yampo maxa. Laxara. Xa o ga na ke wara gero firo kara ke ɲa kamma. Laxara kota ŋo ti ya laytani qaddamtu li hayati. Bane su ti ni ŋa ne tu. Ganti n dangi dingira xote be. Alla geri mana fo mere rin kite ŋa ŋe yinne. Ŋe na kire wara. Gelli ŋe ni duna. Ni ŋa ne tu ganti lenki kota Alla na yampi maxa. Ken na laga dali. Fakku raqaba. Na jate xa na xanne hora. Bikitabatiha na safa. Wa min babi awla fakkal asir. Bana xo masalan diga, mana digamin po hawlantinga musu fasira fesirindana ga ko nanti masalan sire yi daga prison. Hanga tuna tan lay deman. Wala firiro ana ga haru prison da ɲa sababu nga. An xa la yampana maxa, an ga xaki an la yampana maxa i ga bagandini. A ti saka ce wa haqqati be sakunu. A ga ɲa Europe dingira su ya, wa axin ku be ga prison yel Allah subhanahu wa ta'ala gani bagandi gani sirundi. No ni kofo kofo ya o su ga tele do. O nte tele de, ma o su ga na me kiture ga nan diga. Bawono o su ga na me kitere ga nan diga ken Allah na ino ya. Xa o ga na gaja ke duna lemani. Ke duna wuce lemani. O ga na gaja, o bara yampana me maxa. O ga na gaja, o ga na sompuni kutu. Kun su ni sigi dingira xoto ɲa, o xawa dangini, o na yampe me maxa, o na wara Allah da. Fi suwa sere dan toro, a dan pendi, a dan maxan cifi, o na wara ti Allah mumantende. A ken bire kitan lingo ko an ke, an walla Allah da, an ga na wara Allah da ŋa, ke ni sigi dingira xote, an ga dangi ya laxara kota Allah ga yampe na ma. Yela Allah ga na yampo su maxa. Aw it'amun, sigiri tana, sigiri xote tana fayre kundu, o ga na dangi duna, Allah ga kille koyini, o ga a aljanna ŋa, o ga kitana moxo be. Wala aw it'amun, wala an na yigandinde ɲa, sarexinde an na yigandinde fi yawmin, kota ŋa dhi masghaba, dulle mantora yemmeya. An ga cuna ti ke dulle de tampindi, a tampi killu su ku ti alhala su ku ta maxa, a na rega, a na tamundi. Lillahi, Allah da, an te koyini foya, an ke da Allah naxa da, ken naxa ŋa, an na dema, wala an na korosinde ɲa an karo. Tampi toku beni sagatu wo ke sonka songani korosi. An ŋeni korosi, a na dega, an yigandi, an na ɲa lillahi Allah da. Aw it'amun, ken Aqaba yogo wa, ken ni mana sigi dingira ya, o ga na dangi, jarabinde ɲa na laga wara wurenŋa, a ga na buru kinanŋa, a ga miskina rankaranŋa, wala na ɲa bannanŋa, a na foran kitenŋa ŋa marna. Sigi dingira ɲa ni kere o berti an da aljanna naxa. Ke an ga ti aw it'amun, mana yigandinde ɲa fi yawmin, kota ŋa dhi masghaba, dulle ma tora yimme, a dul masirebe dulle gere tampil. Ay majaa shadida, bi an yut'ima waqta al-haja, sere ga haju xote, a na rega na yigandi ashaddu nnasi haja, yatiman, faba karana. A ti fabantanŋu ŋa, ku be ni go karo ŋo kani kuno. Sigi dingira tana fayi gano Aqaba. Kilifana ga ti falaqtahama al-aqaba. Jalla sa ga n dangi, hadmareme ga n dangini. Mana jalla sa hadmareme ga n dangini ku dingira xoto a ta golu siru kan dandanŋa. Yatiman, faba karana. Wala faba ntanŋinŋa. Allah di wisi ɲandanŋa. Bi mana al kalima. Allah da wisi ɲandanŋa. Allah ya an like wutuna, la itana like wutuna. Asunto faba karana. A ti yatima faba kalla. An ga ri daga wala fe daga di a ga ri mu toxo. Allah da ŋa ra jarabi ŋa da ken ken diga mene. Xa ku be ni wara wali sara ɲa da. Sawa i dan doro, i man doro, i dan pendi, i man pendi. An ke kebe an ke da Allah na Allah gede an jarabi teya. Na ti an na tu na ti Allah dan jarabi ti kulle mo. Ken ga ti yatiman faba karana dha maqraba, marin cinte. Faba karana ku be ni ma kani. Amma to ranga kebe ga karaba, kebe ga kiteren kara de. A ti yatiman dha maqraba, marin cinte gen ken fare ga ti a kore sunna ŋa. Na ti sere finde sumpo sere ken sere be an ga de kore gan kawa. Sai ba ga ti fare na ti dinar ŋi ma. A ta sere du kam duma. Walla na sere gan kore. Alla nan barajina, hatta ma tajal fi imra'atika. Ma hatta mananga yigandi nafa be rono a ɲaxe laqqen, Alla nan barajini te. Xana doronta o to gada. Aljanna royenga, yani sigire xa gebe, gebe, gebe. Fo inan xotonta me. Fo ya an ŋa nexene, nani xa fo xoro, xo an ŋa nexe xa fo, nani xa fo xore. A tana ŋa faba karana bi ga maxa. Dha maqraba. Marencin tegen. O kore katta ŋa Suratul Fajr ya. Nanti, sere xinde be an ga danga an kan, an ga daga nafa no kutana, an ga daga kebe mo. Alla ken ko xamin, an ga daga nafa nde mo. An nan xalle ke ya de bere, an ga xalle ke ya, an ga na dugta, an xalle ke an ga da afe, an na daga tana debere. Kundu ɲa. Nke ga nin xalle debere, yela Alla ga no sagandi killen. An ke ga nan xalle debere, kitere ga ni xalle debere, wallahi o baka tampiyenga. Xala, Alla golle, Alla golle, a me lato, an na ken Alla fare ga ti nati, aljanna kitene, sarana tambe koya. An nan telle wandi sara na do, nani an mangano nga nga logono, an nan te. Nati aljanna kitene, an caro tambe koya. Bi mana maxa lato. Aljanna be Alla ga nan ro ko fo be noxonga. Alla ga nan ro jama be noxonga. An aljanna murunde niya. I tora ni seberi, i fofo suwa ni seberi, kuni sigire xe ɲani Alla mana an ga yampana, madama an ga yampana, Alla ga yampana maxa. Wallahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi. Alla i komme demana, Alla i komme korosinga i demana, ay sikki ando balawu na figebe naxa, madama an ga xide gana, an ga korosi. Irhamu man fil ardi, yarhamkum man fis sama. Kubeni, komo kubeni ngo maxa ɲi yaxe kamma, bi mana o durunga, o na yinne meya, ke sabra nga Alla na yinno ya. Aqabat, koni sigi dingire ɲani, o ga dangini, fo ko do butuku keriya. O na butuku keri, o ma keri ti lampunta, o ti xarante fodanga, inna ma butuku kalle ni manne. Butuku kalle ni yani, ana wona debere lillah, hasun toxo jaxalinko. O no butuku ni keri. O sunu butu bane, a butu bane. Xa fo kono butuku o ni keriya. O ni keri lillahi. Alla da, an nan butu xayinga na tuni. Butu xayinga. An ga daga fo baka fumbe an na wara lillahi. Ke sabra nga Alla xana yinna nga Alla gara kota. Hada mana al-istislam. Islama hu bi mana du xayi, amma na sufayi ki kundo. Fumbe an ga daga nga na to lillahi. Kena ga ti yatiman dha maqraba, ay jami'an bayna kawni yatiman, faba kallanen, faqiran, fuqariyan, dha qiraba. Mana marencintaxu ga naxa. Aw miskinan. Yere gani aqaba tana bi mana sigire xe tana, sigire xe be ga ndangindini duna, a ga ndangindini laxara kotana. Walla na miskinan ŋa, mana kalle lobo ga xannen ŋa. Miskinan ŋa. Dha matraba. Dore du bi mana dore gede, dore dunke gede bi mana. Miskina kore katena ti sere be hata jinte gede. Sere be miskina gede, ŋutu soxore xente ɲana ma. A saqa dore ɲa. A saqa dore ɲa, a kankan bara suna rega, a kankan bara suna rega, na, ay, na, a na peteri dore ŋa. Walla miskina be a ɲaxenŋe kani ku noxonŋa, a ɲaxenŋe kunda ku noxonŋa, a ɲaxenŋe ŋa ndebe noxonŋa. Miskina kiriga an na ay dha mi mana qad lasiqa bi turabi min al haja daruri, mi mana tampinte geni an na korosi, ke sabra nga Alla ga nan korosi la gala kota. Kembere kita, thumma kana min alladhina, sagi an ga na kusu deberi. Dingira xoto be Alla na bure kinanga nan nafa, nan jarabi teya. Kubeni ŋa n karo ŋa ngedi korosi. An gedi faba karon kubeni ŋa n ka maren citu kubeni ŋa faba karon ŋa ngedi korosi. An gedi yigande, an de yigande ndenya lillahi Alla da ŋa sa sun toxo ke sun xaso no ŋa xa ya fasangu taxu, xa da fasangu taxu mugu xara moxo ni ŋa. Koni lencurun taxu da. Walla miskine ya kalle lobo lemme ga xanne ŋa. An dere gana korosi ke tampino ŋa, dha matraba, dore dunke geni. Bi mana dore, mana ya kore kate na kore kata miskina ko ŋa tampinta o. Ken bire kita an ga na kusu te bire, Alla de garanti wuta na ŋa, ثم كان من الذين آمنوا. Sage ken bire kita, an ɲa na geni kubeniya, i ga tonŋundi. An di kusu deberi Alla da ŋa de, a ma deberi sere da ŋa de. I dan kawo, i dan pendi, an deberi Alla da. Sage an ɲa na gelli tonŋundano ŋa, أي آمنوا بقلوبهم. I ga tonŋundi ti sondomun ŋa بما يجب بالإيمان, limanankaxu wajibinta finini ke ya, an na tonŋundi tan sondomen ŋa. وعملوا الصالحات, i ga da golle siren ŋa na ken gori tonŋundiyen palle ŋa ni golle siren ɲa deberi بجوارحهم, ti sofoni ŋa. من كل قول, a ga ɲa sefe, وفعل واجب ومستحب, sefe su a ga ɲa wajibi ya ba wala a ga ɲa fo xanunten ŋa. An na ken ɲa dangerexe ya. Dangi fo ya ga nde mana xo passeport ya ga ndangi ni ni dingira xoto ko a ga londi aljanna noxo ŋa. A ga ti ken bire ke ta na ɲa, an na ɲa mumini, an ga na kusu deberi, an ga duxa ya, an ga su wara Alla da. Ke ya ni risala gume ga ti, ولا يكمل قول الإيمان إلا بالعمل، ولا قول ولا عمل إلا بنية، ولا قول وعمل ونية إلا بموافقة سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ke ya ni risala gume ga ti, Thamara Dani gume ga ti nanti, limanankaxu sefen ŋa nte timene xo nanti nti لا إله إلا الله wala nke islami ɲa ni ŋa la. Ken nte, ken bane nte wusine de. إلا بالعمل, ga nta gollen ŋa. Nan linŋu, an linŋu a na wara Alla da. A sefe wo, sefe nte timene, wala golle xa nte timene, ga nta ti ŋaniye sire xalasinde. Xa na labotu, مخلصين له الدين. Xa na Allahu سبحانه وتعالى diina, xa na xalisi Alla da. Sefe nte timene, limanankaxu sefe لا إله إلا الله nte timene, an ga ɲaana silaami timmante ya, wala a golle, an da golle xa deberi ya, ga nta ti, wala ŋaniye sire su xa kama, ga nta ga na gumu faare sunna ŋa, عليه الصلاة والسلام, faare tere killen ŋa. Faare geli kubeni deberi bi mana tere killen ŋa, an xa ni bece ke wutuna, a ya maxa. A ga ɲa al hala be. أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا، ثم كان من الذين، ay, ken bire kita, an ɲaana gelli yemmu kubeni ya, i ga tonŋundi ti i neene ya, i ga tonŋundi, i tonŋundi ti i gollun ŋa, i sufuni golli, i tonŋundi ti xalisinde ya, i di gomundi faare sunna عليه الصلاة والسلام. وتواصوا بالصبر. O ga me noxo ŋa, o na me ɲaamene ti seberiye ti muniyen ŋa, abada o gajaŋa. O gilli me, o fini ku ŋa gilli, o gilli, o sonno mu seytaane ɲa ni, kuni dengede, o no butu xay kuttuni de. Baane ga na siga, baane na yanqa, o no butu xay kuttuni. O na me ɲaameri ya, وتواصوا, o na me ɲa بالصبر, ti seberi muniyen ŋa, على طاعة الله, Alla beti kamma, وعن معصيته, o na latu baka Alla fili, ma Alla kutiyen ŋa, على أقدار معلمة بأن يحث بعضهم بعضا, o na me tuyini ken kalle ga na ri, o ga duwa ŋa me daŋa, saare ga na ri, o ga duwa me daŋa, bawno Alla dorondi domiya, o na me ɲaameri, bi mana, fi sire o na me kaba, fi bure, o na me seberendi. Ke ya ni kalle ga ɲaana, o su ga ɲaana domi, o ga duwa ŋa me daŋa, be ya ni saare ga, jidi ga ga na ɲa ke moxo baane ya ni. O ga na kara, o ya ni me bullu. Voilà, kusuni, Alla ken bire kita, o na me ɲaameri ti seberiyen ŋa, على طاعة الله, Alla beti kamma, o na me kaba Alla kutiyun ŋa, وعلى أقدار معلمة، بأن يحث بعضهم بعضا, o na me tuyindi على الانقياد لذلك, o na do xaya Alla da. O kofo kunu ku baane. Kofo su ne, nafa su nte kofo su ga nta ti kofo be o ga ta, o ga me ɲaameri Alla xallen ŋa, o ga me kabana Alla kebe fini. على طاعة الله وعن معصيته. وتواصوا بالمرحمة. O ga me ɲaameri xari ti sumpu. O na sumpu korosi. I dan korosi yo, an ke na korosi, i man korosi yo, an ke ni korosi. Bawoni ku faare ke ko sunna moxo be nanti, axi yagi, axi sollo maxa, axi ke ni buraxunu kate. Ay nafaxana, axi ke buraxunu kate. A ri ga ga ti faare ŋa fayta daŋa, an ga nan dumi an ga kebe ya. An na صل من قطعك وأحسن إلى من أساء إليك. Dumi an ga kebe ya. A ti a noxo an ke ŋa ni, a ni yigandi ka, فكأنك تصفهم الملة, a noxo an di yigandini ya, a ga ni xemen xulli te, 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 xemen xulle ka, xemen xulle saxa ɲa, an te tuna ti yimbe ya na noxo, xa a mulle ɲande, xa yimbe ɲa na noxo. Ke ya ni, I dan soni, a ni soni, i ma soni, an ke ni soni. Silamaxu ni ke ya. An liŋo kude, an butu ku, an wala Alla da. وتواسوا الخلق من إعطاء محتاجهم وتعليم جاهلهم. Xar sere be ga ɲa haqqila mana a ga ni tuwanbelli ya, a go ko fo noxo ŋa. O na maxa wara do no, o na korosi, o na wutu do du baten. Bawon Alla do jarabi te ya. Alla de ɲa sigere ga ya, o ga ra ga aljanna mundi. Xar sere bane ga na kanne tanga, Alla faare ke ya ko a di danga. A xaranŋe ni ke ya, faare xaranŋunde ni ke ya. Xar sere bane ga na kanne tanga. Xar sere bane ga na kanne posanda nga fofo a duna. Fofo a ga maxa fo dere. Ken bire i na ti ɲogondu, mi xa ku haqqati sasa kundu, i na ɲa passeport wala nationalité américain wala français. Ku su na, ke su na posada sere bane ga na kanne tanga an cogo wa. Ke ya ni o na merega. O na merega. O na me ɲamere, o na me kaba. O digamu ga na segeme, o na wuce wara ba, o na yampa me maxa, o maxa gere do me. A xoten ki ŋa ɲamerini moxo be, an xa na ɲamerini ke moxo bane, an ga na jarabi a ni n ceberindi, an xa ga na jarabi na n ceberindi. Duna ke ni ke bane. I na me ɲame ti fiseya. أولئك أصحاب الميمنة. Alla ti ku ya ni yemmun ŋa, i ya ni aljanna dunkoni ŋa, bi mana tey dunkoni ŋa. Nono sire dunkoni ŋa. والذين كفروا, ku be ni ga nan kafira. بآياتنا, ti nke Alla ayoni ŋa. Fofo ŋiri ku ŋa na ŋa falle, an bara, an dundura, an kandun xota. بأن نبذ هذه الأمور وراء ظهورهم. Na ku su fofo su Alla gari ku ŋa na ŋa na fitandu falle ŋa. فلم يصدقوا بالله ولا آمنوا به ولا عملوا صالحا ولا يرحموا عباد الله. A me yinni, a me golli sire de beri, a me yinna Alla komo ku be na Alla gari du andu karan. Ken bire kita. An ke ŋa de. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. Ti ku ya ni nonun tonŋa, ku ya ni geremi jigo ŋa, ku ya ni nono dunkoni ŋa, ken ku ya ni mana ga ni noge dunkoni ŋa. Noge dunkoni ŋa, والعياذ بالله, ga ni jahannam. عليهم نار. Sere su ga na bara dangini, yagini, sigire ko xoto ko be Alla gari wara du o wure ya. Faba, mana bi mana tampinde korosinde faba karano ŋa, na me ɲamen fisi, na me kawa fi buru, na me bugu jarabi noxo ŋa. O sumbire do mi kata aljanna, sere su ga na bara na kannu kota o ke ŋa. Kin kama ɲana kafiri ya bi mana fisiri ŋalle ya. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. Noge dunke ɲa ni, nononto ɲa ni, mana geremi jigo ɲa ni. عليهم نار, yimbe kama laxara kota ŋa, مؤصدة, a bexinte ga ni. Kita mana fisite, mana kite sora ke yaxen po maxa yere, o na yille jowe yaxen maxa, Allahu subhanahu wa ta'ala, o taranŋa a ti sora ke noxo ŋa, a ti jalla sa hadmaremen ŋa, a jalla sa ga dangini, minana jalla sa ga a ga dangini, mana hadmareme ga dangini, dingira bi mana a giri sigire ko xoto ŋa ta golli siru kandanni ŋa. فلا اقتحم العقبة. Jalla sa hadmaremen ŋa a ga dangini, a ga dangini bi mana a ga dangini, mana dingira xoto ŋa, a ga ni jarabi dingira bi Alla ga wara wureya, mana ta golli siru kandanni ŋa. وما أدراك ما العقبة. Man ga dan tuwindi, man ga dan tuwindi, ما العقبة, man xa ni sigire ko xoto wa. A ti fana ŋa فك رقبة, na jate xanne hora. Sere ŋa maxa an kitten ŋa, an na a kile lawra ta bogure xen yannu ŋa. Fo ŋa maxa a gero moxo be, mana a ga ni baka baka moxo ra ke ɲa ni, o na me ɲamen fini ku be ni ya. A go butte yanqandini, o na maxa me ɲamen ti foya, o ga, a go setundini me. Bawonu Alla de sondon xay ɲaroya, o su buttuwa. O ga ɲaxalini moxo be. Walla sere manna fitina ŋa na maxa, duna dum fitina ŋa, ŋe mana feno a ga prison ŋa, ta ɲa sobu ŋa, ŋa daga yampana maxa, yampa maxa. Laxara kota ɲa n xora, a yampe ɲa n xora duna xalle ke ya. Walla kota ŋa sigire xa tana fa, i fe kono a xote gini, Alla ga dangini, an ga dangini dono ŋa tangolo siru ŋa, na a gini yigandinden ŋa kota bi mana dulle man tora yemme, bi mana dulle kota, dulle xote kota. Ken ŋa ɲa faba karana ŋa marinjinte ga ni, faba kallana ya ŋa marinjinte ga ni, ku be ni ŋa maxa kani ku noxo ŋa, a ni korosi. Walla miskina ŋa, mana kalle lobol me ga xanne ŋa, Mana dore dunke geni, mana dore gera, mana a kankan barare ga na betere. Ken bire ke ta ŋa na kusu deberi ke ta da tana, da tana, golu siru ku inte ɲemene. لا تحصى ولا تعد. Illa an nanti jatini, ken bire ke ta, an ɲaana ya gelli من الذين آمنوا, ku be ni ga tonŋundi. I gede me ɲaame ti fisire, i de me ɲaame mana, i de me ɲaame ti seberiyenŋa, i de me ɲaame ti, i de me ɲaame xare ti sumpu sul. Xa kunin ke Alla a do sumpu. Kun ɲa ni te dunkoninŋa. Alla ga no ɲa kun dunkoninŋa. Xa ku be ni gere nan kafiraaxu, nan bara, nan dunduraaxu, nan dunduraaxu, na xandun xotaaxu baka Alla kaba fininŋa, Alla ayeninŋa. Kuni noninto ɲa ni, noge dunken, nogo dunkun ɲa ni waliya, Alla ga no tanga. I ga na jofe laxara xa kota ŋa, Alla ni ro no yimbe, yimbe be mana a ga geli geli gila Alla ga taga i bini, mana a ga tono, a ga tono. Ken yimbe ŋa, i ni ro no yimbe ke no ŋa, i na be ŋa delle. Wal iyazu billah. Ke yani maremu, sura ke rempo danga yere ya. هذا والله أدرى وأعلم، قد بلغت اللهم فاشهد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alla ga na kota jonko koy jom do xeeri.